cas twb hlub nws ua luaj li no, nws pheej hais tias yus tsis hlub nws. Peb ntau tus poj niam lossis txiv neej, peb xav hais tias kuv twb ua li no ua li tod rau nws, ua kawg kuv lub zog lawm, tab sis cas nws pheej tseem hais tias kuv tsis hlub nws. Xav kom peb nkag siab hais tias qhov uas nws yuav pom hais tias koj hlub nws, tsis yog los ntawm qhov hlub li koj txawj hlub, tsis yog los ntawm qhov hlub li koj nyiam hlub, thiab tsis yog los ntawm qhov hlub li koj xav hlub. Qhov uas nws yuav pom hais tias koj hlub nws, yog los ntawm qhov hlub li nws xav kom koj hlub. Qhov uas nws yuav pom hais tias koj hlub nws, tsis yog hlub li koj qhov kev hlub, tab sis yog hlub li nws qhov kev hlub. Yus qhov kev hlub yog hlub li yus txawj hlub, yus nyiam hlub thiab yus xav hlub. Nws qhov kev hlub yog qhov nws xav kom yus hlub. Yog hlub li yus txawj hlub, yus nyiam hlub, thiab yus xav hlub, ces txawm koj yuav ua tau tej yam loj loj los nws yuav tsis pom hais tias koj hlub nws. Tab sis yog koj hlub nws li nws xav kom koj hlub, ces txawm koj ua tau tej yam me me xwb los nws yeej pom hais tias koj hlub nws lawm. Yog li ntawd, hlub li qhov uas nws xav kom koj hlub, txhob hlub li koj nyiam hlub.